Banta yua cok bangke kafe bak bineng glene yua sebe atema beda dumna rakyat jak pesapat bangke meribe jihua ugle kedelegan jituk mehat ngan un kaya jitiak sinan dum sinaro rakyat jiwa lom ujure tetap sinan padum uro posam lakon pejamean sia keba meretoploh dum jipajo waris sampai alam meligo kacah kacuh sang senujuh tengah wate hingga lun kun habayang to urang nanggro ji melake lake izin bak sam lako bedah jiwa masing suke ladung jiwa pusung rawa mentro raja awai dile masing-masing wa utangga dum sigala waris sampai Ahmad Kasari bawa tenyan cud arian nejak lake temagebri cud arian ban yang resam urang dile buat temutua hanalun kun bacut kurang siplo ribe alia putra sema adun pocut megleung ujure liani baknya Raja Ahmad alia lengkap yang menanle dengan bisan jaro geman berselamat dum gelake pocut Ali bedah mameng ba'adun izin lake seretangan lain urang hana pukeun bungong kembe alia izin dum si barang tebiat rijang kutabate Raja Ahmad ngan pahlawan sajan rakan dumna suke gewa laju Yerusalem Cud Peureudan tetap di jure abe rakyat dum pergi wa kembali masing suke tinggai sinan pocut Ali ngan isteri dalam jure dalam fikir uro malam akai tajam bungong kembe menan sabe berangkajan teduh onan si adile nyolon tamah lain bacut yang mekesud wahai sampai lun amanat wahai nyacut betapa buat bek mesile berangkasa pekang nanggro hikayatnya tuang teraje tuang ibarat lam suratnya sabab sino kenang lagi tatuang hati dum narakan gasih tuan waris sampai menyacit gota putimang berangsohan jibri male jitim mati balik fana kegata jika setente cici ingat bala guna menyegata kenang lagi asai bena ube janji bek meungki akhewate ban aturan pocut Ali hukum mekri adat tente dan lagi ba hukum Allah kata Syiah dum nagure gata pubuan gat menalah hana ubah janji dile misal kisah Cud Peureudan wajib tuan tuang teraje ada rakyat mati lamprang neberi gafan dum kaya padum urang neyua bungka juk belanja mepuluh ribe hana nesyen dum harta nekira adat bek male nyan ke haipo beta ingat hai sahabat waringan sampai beta pati lun amanat so ingat pangkat metume
Jiat kedumnan wasiat lunyo Tedua ahna si adile Amma ba'du tengku badan Tedua ahnan sabolea Tedua habacut Peureudan Lun periwang si celaka Nyolun pegah raja biyo Jiplung sungguh tat metaga Uro malam tanji piyo Jino katro tempat tangga Troh urumah raja baji Abe urang pemereka Asa meliga habe jipluang Jilid king kengan gelawa Siraji moji cemarut Tangaribut meserapa Buka pajuh bengah seput Hana patutnya ku rasa sia-sia dumku beribu Dan si gedu nama guna anakku sabohan ekau Pintu leput dan kajaga hindi licin hoka lepah Pat kakebah hoka kabah Pakon kabah anak lidah Kepuacitkah agam darah Kepuacitkah duma peluh-peluh Mesenepohan mehoka Bengah sepot buka pajuh Rimuang tangguh ban sinena Nyan sadike aku pesayang Ku petimang cut ngan raya Ku bloa ijazah wak pinggang Dum si barangan belanja Raja syarih tan meput-put Jicu marut lagi raya Cut Safiah kata kejut Jinga ribut pote raja Lom teringat anak putra Ate wahwa sangka gila Bak pihak tat hati sengko Kun kelako po celaka Rimuang pangkong puaka pegah Hai gajah belah buya hila Gada anak putra indah Cid sababkah turut hawa Cid sababkah turut nafsu Hai tengku pori mong sebab Bak menafsu bungong pade Rakyat mati dum kafana Cid sababkah turut hati Anak haleho salehka Bak menafsu cut arian Pebedah perang harap tegak Han mesoso pebedah perang Mebiak musang malehana Hakim gure kalih jitam Kapatetan hai cilaka Kaji bedah cut Safiah Tajuk pantai atih raja Dengan lakau ji merupah Abeh jiplah baja ija Kakesinan ji mepake Sang rele rumah istana